Guys, norok jotno no dibor kaham ang video khaima hingke ani YouTube channel katal kulok mani amno bonrok subscribe kaya tapuk di abong hingke adi production official abong hingke so aro tabuk katal video rok nugi mannai dara saimia ba amne bagai saimia to tongnai bla e amne bagai video kaisa khaimani jara channel no subscribe khajak borma bele bele ke hambai friends no ani logi tongdi tei norok katal katal bebak bebak dal bidal video nogi mannai so jara channel no subscribe khajak borma bele bele ke hambai ja haino ya karo ngai tabo phone channel no subscribe khajak ko borma please subscribe khaina tabok di so subscribe khainin bisingo bell icon no all kharinai tabo mane onek nukjago mane ano screenshot video rok angka speak rok angke aro notification all rok rijai nugo so notification all kharina tapung di tei ani nongni no problem nai ang katal video rika angke nong aro notification mangla kam bagi so ano contact khaina angkai ani video on rok jara comment khayo ani Facebook ani Instagram Twitter aro link rijak so norok ang bai contact khaina angkai direct bio pano khaimano news hingke tabuk hingke sini triprao onek coronavirus ni bagai nai onek bejalongi tongo so jotono nogo habui tongdi tei ayang uyang rogota berejasu hingkai jara kam naka hingkai khoroksa khoroknai bali nangpro thangdi thangi phaidi asuk berenarok ta wan sudi friends song so narong ni bagi bo kaham ani bagi bo kaham jotoni bagi no kaham obrok short film khai tongo but jara anlogi kam khainai borok tini khoroksani samung tongkha hingkai te khoroksani samung kare so amni bagi video upload video upload khaimang tongkha norok kisan wait khaidi tabo hingkai interview kopro short film choli tongo amoni bagai shooting khai tongo amo paika hingkai upload khai ripainai ang tabo hingkai special traditional dress ani bagai nai sini kanmung chungmung amoni tuinai kaisa tak borok rignai rignai bathai grab ni video khanai naimano norok so katal katal ar naithok beba beba naithok tongo amono norok don kebo nahna mutung tongka angke ani norok direct nongni WhatsApp number to rimaya so ani Facebook thani ani Facebook ID name angka Ronald de Borma so Instagram o thangka hingke Ronald de Borma 93 angkai Twitter o thangka hingke Ronald de Borma 93 ni mannai so ara norok ano follow khaimano Instagram o bo tei ani Twitter o follow khaimano angkai tei Likey wo bonrok follow khaimano ani likey tongo tei bebak social media bai kerungjak so norok ano follow khaimano tei ani contact number bio no mannai norok nangkha hingke ang rinai jotno no so kebo jodi call lok khaina hingke please call lok khai takhai di tam hingke bebak ani samung tongo norok bo saimana tei chat khaidi chat khaimano ani WhatsApp o chat khaidi tei Facebook o chat khaimano tei ani Instagram Twitter o jotno norok chat khaimano bai video painani yagola friends norong teisa sapiro coronavirus ni bagai nai norok kebo ta ongkhor di ongkhor bo kam nangkhai simi ongkhor di ta ongkhor baidi I think tabuk 116 jona ni khnao abo to news o khnao so abo kubuino tabuk tripura o choli tongo 116 jona positive ni nai so abono kebo bereyakhai tigi nogo tongbai di
jotono setting nai nungbo setting nai angbo setting nai jotono setting nai so channel subscribe khayago subscribe khadi engai tara video kotal nai tongnai tabuk ani video kotal nai tongnai so subscribe khaina tabuk di ani aro engai ang onek video upload khayo bolte cockroach short film paper traditional dress video tei program show engai tei bebak video tongo ang bebak no video khayo ronogi mannai tam khai so friends norok jotono kaham tongbai di tei ri chumrok tei mars rok thubui tongbai di keba mars rok thuya oi baire taung khodi am bagai sao so gai tei ang biji sana tongya kaham tongbai di hambai